Sliɣ qqaren medden tella ddunit nniḍen, d ṣṣeḥ? Telt snin-agi, ikka-d lexbar sɣur imeqqranen imusnawen, wid irɣan mliḥ, medden merra n ddunit heddren ɣef lexbar-agi. Nnant-d imusnawen belli ufan ayen illan deg ddunit, ama d akal, ama ṛṛbiɛa, ama d aksum n lǧessat-nneɣ, ittsuqum iftaten ittujemɛen ad uɣalen d lḥaǧa imecṭuḥen. Netta ur nettwaẓer ara s wallen-nneɣ, imusnawen semman lḥaǧa-agi l'atome. Imken wid irɣan cwiya la science ad issnen belli llan tlata iftaten deg iɣes n l'atome. Imiren illa wayen nniḍen ittedwiren iɣes, ittusemman s trumit l'électron. Wissen meɛna-s ay imusnawen-agi s teqbaylit, ihi ad aɣ-tsemḥem ma nhedder fell-asen s imusnawen irumyen. Kunwi irɣan la science ad tfehmem imeslayen-agi. Wid ur nefhim ara, yekfa-yaɣ kan ad nissin belli ddunit tettuqem s tajmaɛt deg waṭas iftaten. Ḥaca d wid iɣran mliḥ ara ifehmen imeslayen-agi, ma d nekk ur fhimeɣ ara swaswa. Aṭas ayagi, wid iɣran la science afden belli mkul aftat, yeɛni mkul particule atomique, yesɛa lemwafqa s wayen ittusemman antiparticule. Llan diɣen aṭas imeslayen nniḍen ara fehmen kan imusnawen. Lameɛna, ma ayen llan deg ddunit ittwaxlan s iftaten-agi, ihi ayen yeqqaren antimatière ittwaxelqen deg wayen ittusemman antiparticule. Yuɛer i bunadem ad ixleq l'antimatière-agi, alaxaṭer mi ara mlilen sin iftaten iɛedlen deg l'antiparticule, wa isenger wa. Imiren ittili aṭerḍeq ameqqran ittuserxen deg lemwafqa-nni. Imken teslam heddren medden ɣef lbumba tatumik, lḥerkat isengren acḥal ilufen n medden, sexsren timura merra. Ayen illan deg-sen ikka-d deg wayen ɣef i kun-heddren, ayen ur nefhim ara mliḥ, alaxaṭer ur nelli ara d imusnawen irɣan aṭas. Ayen i ɣ-teḥkiḍ ila ɣef ddunit-agi deg-s i nezdeɣ. Ssutreɣ-ak ma tella ddunit nniḍen ur nufi wara mazal bunadem. Bɣiɣ ad kem-sfehmeɣ belli llan aṭas n leḥwayeǧ ittukacfen, lameɛna llant leḥwayeǧ nniḍen i yessnen ḥaca Ṛebbi. Awal Ṛebbi mačči d taksabt am tektabin nniḍen n ddunit yeččuren d tamusni n medden. Imeslayen yellan deg-s usan-d sɣur win ixelqen ddunit-agi d wayen akk yellan deg-s. Sidi Ṛebbi yella nnig medden. Ilaq ad nesmeḥsis i wayen iqqar netta. Deg wawal-is ittwakteb aṭas ɣef ddunit nniḍen ara ilin mi ara d-yuɣal Sidna Ɛisa ɣer ddunit-agi. Ittwakteb: igenwan ad kfun s lḥess ameqqran, lehwal yerqen ad ssin, lqaɛa d ccɣal i yellan deg-s rɣan. Nezmer ad nefhem cwiya imeslayen-agi, alaxaṭer nesla akkagi i yella lḥal merra mlilen iftaten, les antiparticules, imken akkagi ara d-tefsi ddunit s ufus n bunadem. Wid yumnen belli Sidna Ɛisa d Lmasiḥ, d Mmi-s n Ṛebbi, i d-yusan ɣer ddunit ad islek at ddunit, ur ttilin ara deg ddunit i leɛtab ara d-iɣlin fell-as. Wid izedɣen deg-s, alaxaṭer ad ssuselken deg urrif n Sidi Ṛebbi, imi uɣen awal-is, qeblen leslak-is. Ittwakteb ɣef wid ittuselken ad ilin yid-s deg igenni. Ad tili lqaɛa tajdidt d igenwan ijdiden, anida ara yili lḥeqq, alaxaṭer din i yella Sidi Ṛebbi lexlaq-nsen. Dinna ur tettili wara lmut. Imken tzemreḍ ad d-terɣeḍ ayen yettwaketben fell-as deg wawal n Ṛebbi, ayen i s-ihwa Ṛebbi i win ṛṛusul zik. Anɛam, ad t-ɣreɣ. Atan ittwakteb winna n zik, ṛṛusul n zik. Ẓriɣ igenni ajdid, lqaɛa tajdidt, alaxaṭer igenni amezwaru d lqaɛa tamezwarut xfan. Lebḥer ulac-it maḍi. Walaɣ tṣubb-d seg igenni sɣur Ṛebbi temdint iqedsen, Bit Lmuqdes tajdidt. Thegga am yiwet teslit izeynen iman-is i yisli-ines. Sliɣ i ṣṣut ɛlayen i d-ikkan si lkursi i d-iqqaren: "Attaya tamezduɣt n Ṛebbi tettili gar medden, ad izdeɣ yid-sen, ad ilin d luma-s, Ṛebbi s iman-is ad yili yid-sen, ad yili d Ṛebbi-nsen. Ad isfeḍ mkul imeṭṭi seg wallen-nsen, lmut ur tettili wara maḍi, ur ittili la lḥazen, la leɛyaḍ, la leɛtab, imi xfant leḥwayeǧ timezwura." Win iqqimen ɣef lkursi yenna-d: "Ata rriɣ leḥwayeǧ akk d tijdidin." Diɣen yenna-d: "Cciṭan ad ittuserreḥ seg lḥebs-is, ad iffeɣ ad ixdeɛ leǧnas yellan ɣef rebɛa tiɣummar n lqaɛa, Ljuj d Majuj, iwakken ara ten-isennejmaɛ i lfetna, leɛdad-nsen am ṛṛmel n lebḥer." Ɛeddan ɣef wudem n lqaɛa, zzin-as i umkan n lqadisin d temdint tameɛzuzt. Lameɛna tṣubb-d times seg igenni, tečča-ten. Iblis i ten-ixedɛen ittwadegger ɣer lebḥer n times d ukebri, anda yella lweḥc d nnbi n zzur. Ad ttumerten am ass am yiḍ, seg lqurun ɣer lqurun. Ihi, ila lxuf ameqqran i win ur nhegga wara i wass-nni. Sidi Ṛebbi yeqqar-aɣ deg wawal-is: "Heggit iman-nwen ad tbeddem zdat lexliq-nwen, kunwi iḥessisen." Lukan ad tfak ddunit ass-agi, theggam? Theggam ad tilim deg ddunit-agi tajdidt, anida d-ili lḥeqq, alaxaṭer din i yella Ṛebbi. Amnet s Sidna Ɛisa, dɣa ad tettusellkem deg wurrif n Ṛebbi ara d-yasen ɣef wid yugin ad amnen, wid ittaṭṭafen i ddunit-agi taqdimt.